Kha pao makashā maningmana la Raising Day da occasion ngatei ngatāda ana dance sāzat kahai, laa sāzat kahai, Shania Twain longwui ya, Ek Baar To, thāda, Ek Baar Ye Do da, thāda khanuk theilāk eina khanuklaga mi tarākhali entertain sākahai ithum YouTube li kachungkha theikhui kachangkhat kahaina. Aja hiva YouTube li khayang maningla live eina khayanglāk ko. Ringphā kachangkhat dei. Arui atam hitharan hi Achon Honsanphili atam mida lei. Hili kazipda khalei Tangkhulnaobingva ngalāngla zarngarok hao. Kasāng khare hi ishi pastor na thānlaga ithum serious la sālāka jang. Kha aja zimikshova pastor lila maningsaksei. Ana panglain khamanu chi ithum nganāngai ko. Laga Rinji Home wui owner arui Amei Pem, mazangli khalei chang. Amei Pemlila maningsakra ajiva. Arui Amei Pao, ani sāshi Amei Pao yang. Athum khamanu chi ithum mashālākrangai. Ajiva katongkhali maningsak kachangkhat kajina. Achon Honsanphina awui kashap chi khuishoklaga Tangkhulnaobingwui khanangda kazāda ning maringphāmada ning ritda khalei katonga chi aja manushoklāk haoga, nana atam kharā khuimihaolu. Yaruina welcome sākakhui sāda pangmeidala apāng kapheluishitsei. Hello. Aya changkalaga English va mei thāluihailaga iva. Aya chiakha yaokathui chi ja. Matuipho haikha kapainao malamo. Okathui shong ranu, politics shong ranu, Reverend bingli ranu, I talking just second, 1 second minute, okay? Ina acting play chi masāranglakha thāda, akhamangla thāda, message akhamangla miluihaoga, ojā. Ya? Okathuiwui politics binglila, arui akhama khanaodang hi MP la nganingkida lei ko. MP loho eina tangdali ina warning mikahaina. Teolala, kateo ithum hi thāda ngachānlāk kahai. Ayava handyman sālaga zat. Laga ajava cabinet officer akha thāda hi thāda sāzatluihao chang, ojā. Iwui life hila ya. Matheimaka chiakha theisā, chang. Iwui life hi lairik kathemla maning, makathemla maning, kateokhava tampop hao, ya. Ngalā khamathāla maning, mamathāchao kachila maning. Kashāngla maning, cham thāthā kachila maning da. Thāda iwui life, thāda iwui mirin hi, thāda simple sālāk eina, laga hide sālāk eina hi thāda okthuimada ojā. Chieina English eina chili, simple living, high thinking. Okay? My life is, iva ningla mateomana, hakna kahaila masāluimana, thāda ya, chang level akha eina thāda kathang zatda khaleimana ya. Mi avāvawui talent, chang. Thāda arui, shanao issue vāla teo hānghaosa chang. Khongsang ngatei, shanaowui chonvai, shanvai chonvai hi kayākha tematei ojā nathumna yanglaga mathā kachangkhat da ya, ina athang khangavai chi. Chila, ithum shanaowui pāngthem khamathā thāda sochā chitheira da ishi Tangkhul ngaleilila thāda designers bing tarākha leihaira madam, ina athang ina katonga sāda khalei chi, pam chiwui kasak awui maid na, chang, kasakwui chang, thāda pics chi ana thāda katonga katonga ara, thāda Miss kapanglala handmade na awui eina zatdalei kho. Kha chi ithum Tangkhulwui eina zatna khavai chila, shalwar mang chi malo zatsei jidalei ya. Ithum Tangkhulwui einala sāshoksei. Chieina thāda iva director sākazang haida chikathāla kateokha hāngngai ya. Politics binglila ina achonthang hānghaira. Nathum MLA bing, thāda khikhala bing, kara, kara da ithumna katong kahai kha. Oh, da, okathui hangvawui chāng khangazekli ithumli marāngasak, nathumli rāngasak. La chāng khangazekli vālala, issue akhala present la masā, akhavābingli kakharane ojā, MLA bingli kharar mikahaina ina. Assembly pamkha, chāng ngazek pamkha, nava kapi pamhao, pingaikha shimli pinao jina ina. Chāng khangazekli vāpi pammaila chāng. Chieina Reverend binglila ina hānghaira. Hey, Reverend bingla, na Reverend, kathānabing, apheibing mapamsei ja apāng mang kali vāki chi, chāng. Chieina akui khalei vang aphei khalei dei, ja chi chāng ai thakaina ya. Hiva ishi Tangkhul hili, ai, thāda trekking la zaphaphalakha ya. Chieina khararnaobinglila thang kazat zatlo, kashurbinglila shurtheilai eina shurlo da chila hāngzatdaleiye, ojā thāda kasāsānao eina ya. Reverend kaikhava achonthangla, i chi thāda, iva thāda yotchi zashonne. Meikhet singlaga, meikhet rāda sāzat sādei. Reverend akhana meikhet singla meithot rāda. Kachikathā Reverend bingva meithot zatdei. Chieina hey na, khi sā chi, meikhet sing kazat chi. Na meithotki chila chi, ya, nana theiluikahai chāng da ning teilaga tanghaowe. Okay, chieina ya, i achāva kharathot sāhaida Thangmeisowui, ithumla khanuithot sāsāye, atam chiwui kharathot kachi chi, sharching maphākhui theimi theira, operator bing. Ha, Tangkhul tuiya mashā kathao chi. One song, Thangmeiso song is the MP Chingkam. Na ta Tangkhul tui kashābingna hāngholo chāng. Thangmeisowui laa MP Chingkam chi. Phākhuimisā, wait, wait, no. No, wait, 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 wait. Wait, hai, wait la mashā. Chi, na, ojā, nathumna hāngmiholo. Hiwui thili, Thangmeisowui MP Chingkam kachi laa chi i kharathot pashili sāchitheingaiye. Kha aruiwui hiva, hi semshopa, arui Vareshangna, laa hi thāda Tangkhulli, nana sāshokmihaolu, acting chi nana sāmilu, jihaida, mayāhaida, laa hi ili khami ko, ina arui laa sāki kajipa hi ya, thāda naomei kasingbing, office li kapambing, lui khavābing, cham khamangbing, task khangareobing, kutli zangkahaina hi lecture na ina arui sākida khalei, laa hi sāphāphākida khalei maningmane. Lecture pa eina mahāngngaimada, laa eina sāchitheiki kajina chao. Okay, start. The next song is the searching, okay? Ei, hithāli chithāda shāhai kakuphaida leiya. Katonga pāng phesalo. Song is, Kasāwui ili otsālu chi, masāmara, mavāmara. Ayingaiwui kachāng chiko, kharar sangpa vāphei ture. Ye, shiwui kashok nana thoksang malu, phangrei ashat ina saoga. Jishu rākha, meifa lungli, ngawok kasangli khok sāsa. Khangatakta, yekhangai va masāngai. Maung kakta, wat kasāli, ila sangka. Khangatakta, yekhangai va masāngai. Maung kakta, wat kasāli, ila sangka. Ashi stage hi sāshida lei, madam. Ili mangalompaida leimada. Iwui pheihopna khayon ka, nashiwui carpet hina khayon khala sai. Mangalomshida leiwa. Searching. Hair, no, no hair. Samphang ka masamphang khala chi chi. Firstly searching, no time, no sweet, no. The service second session is no start, no. Ai, khamahonbing de zangsā filo, thāda atam chi, thāda mangapaimi ke chine madam. Ta, iwui atam va mataoram phalungai thāda, pangmi iniwui va hi thāda, marao maraoli mi boring sākahaiwui thili ja. Ei, hikathā service hila, hina tangham kai madam. Ta, oh, nashiwui chi huihai pashine. Khamahonbing chi moka sangla pamhaida lumashanna wo. Thāda athumli thāda. Okay, ta, bye bye. Hey, hey. Ngalongshida lei hiva. Yaruina apāng pānglain kaphemiluishit sāsei. Angathor, Achon Honsanbili kathei chitharan, awui costume chi yanglaga, yo, hiva, kachi eina khalo khala chang ngathingmilo da hāngkahai, preinao ngalānao tarākha rāzang kachangkhat kahaina. Kha anala ithumli hāngchithei papamhaira, awui, khikhala designer chi, Pamchiwon Kashak ni chi. Pamchiwon Kashak hi artist na, kala designer la designer na. Ukhrulli awui store leilaga beads kala Tangkhulwui traditional, shanaowui shanvai chonvai katongkha samkaphanga, chikathā yaruili sheba sālaga kapam shanaona, awuili nathumna ningkachāng chi vākhuimipaira, kala thakta samphangpaimei khavaila Achon Honsanbilila nathumna bribe la sāpai. Shillong mibingwui mai manganiranglaga, ishiwui Achon Honsanbili Shillong eina machihopaifamara. Kha atamwui lungli zathaoda ithumna arui mangāli leida khalei program akha khangkāluishit khavai sāsa. Ara, Tangkhul Khararnao Long Shillongna aja Jubilee wui patrons bingli acknowledge sāngaida lei. Chieina, as I call out their names, I request each one of you to kindly come up on stage. Ina aming hi ngaironda pāmida leilaga nathum avana stage li kha kāmilu. Khareli, Doctor Ngachan Francis Kapai, Retired Director, ICAR. Kakhaneli, Doctor William Layam, CMO, CGHS. Kakathumali, Doctor Sally Rumthao, Additional Director, CGHS. Khamateli, Doctor Shomi Raman, Senior Consultant. Kaphangāli, Kuira Riting Mahongnao, Chief Engineer. Katharukali, Kuira Ngahanyui Zimik, IRS, Additional Commissioner. Kuira Ngahanshang Luikham, IFS, Principal Chief Conservator. Kuira Somi Joseph Ngasainao, Regional Director, IGNOU. Kuira Jacob Muiwo, Additional Director, Retired, Intelligence Bureau. Ngaraipam Mahongnao, Assistant Professor. Makharābingla zangkap haira, kha leida khalei kharābingna kha kāmilu. Makharābing chila shimkhurbingna thāda ngarānkhuimisi ja ningshilākra. Kuira Mayarchung Ningshen, Retired Senior Intelligence Officer. Kuira John Vashum, entrepreneur. Kuira W.S. Rocky, Regional Director, GSI. Kuira N.J. Yirmayai, Joint Director, NEC. Lastly but not the least, Kuira Mayoring Marchang, CAO, BSNL. Ara otsin hi khuikāmi khavai, ina ishiwui Jubilee History wui convener Ojā Rocky Sharon li stage li invite sādalei. Jubilee machu shoklāk eina, kashakzā ringphālāk eina shok, mayonkhuida khalei hi, hili nganingda khalei ojābingwui pangshap kachungkha zanglaga ithum mayonkhuida khaleina. Ringphā ningyāng khaung eina ithum tongna athumli pānglaga phemmisersa. Makharā hiwui ngachaili marānganingda khalei hi shimkhurna hili leiakha thāda rākhuipaikha rākhuimihaolu chi hila ponghaidalei. Khipālong makharā. Khokkha sāda athum saikorawui vang ithum katonga akha shida big round of applause for these patrons. Thank you. Yes, please take your seat. Thank you, thank you. Ningshilāk haira, Ojā Rocky Sharon, thāda for the honor. Ara ishi Jubilee Band na atam khuimiluishitra. Leikashiwui kakhalat kaji hi Ajon Remnuwui laanei. Ithumli kakhalat chi thukmeikhar khavaiwui vang, achiva hili pamlaga khaluila khalui chārumki kajina laa chi chang. Chiwui vang eina Jubilee Band li ara atam hi miluishitdalei. Yaruina ashili welcome kasā sāda pāng panglāk eina ningyāng unglāk eina kaphemiluishitsei. Hello, hello, check. Jubilee Band na ngarān mamanda leilakha, aming ina vaoshokmige, nathumna laa hi kakup ngashida ngarān maman sālu. Stage li khararlongna leishilāk eina Jubilee Memorial wui vangda pānglan ngarānmihaidalei. Athumbing chiya Shillong li khararnao sālaga athumna makhokmilaga apong tarākha eina hili lungsanlāk eina ithumli lumtur eina thānkapama khararnao sāra. Khareli Paishola Singlai, Homila K Shimray, Peter K Shing, Maya Rukui, Luireila Hungyo, Mikshala Valui, Mingyaola Ronru Shimray, Varema Ngashangvu, kala Yangmila Ningshen. Athumbing hina ready kasā misālu, laa hi kakup ngashida nathumli pānglan chi mingaida lei. Hello. Check. Pangmeida kapheluisei. Ningshinaye, younger version of Ajon Remnu, yang, ningshi kachangkhat e Jubilee Band li, mi kachungkhanala matheisāmara, arui laa sāmida khalei chi, Mrs. Athing Luiram kala Mr. Mahaingamna sākhamina. Mrs. Athing hi proud mother of three sons, yang kala awui naomayara kathum ngachai chili, naomayara akha hiva international taekwondo wui gold medalist na, chang, yaruina akhashi pānglaga pemmisei. Ningshishihaira. Once again, thank you to the Jubilee Band. Ara, athang chitheimi kahai thāda, pānglan sāmikida leidalei, Tangkhul Kharar Longna, athumbing chiya Paishola Singlai, Homila K Shimray, Peter K Shing, Maya Rukui, Luireila Hungyo, Mikshala Valui, Mingyaola Ronru Shimray, Varema Ngashangvu kala Yangmila Ningshen, athum hina kaching ngarāda stage li kālaga mathang mathangda Kharar Longna leishilāk eina pānglan mingaida khalei chi kha receive sāmilu. Kala athumli pānglan sāmikida khalei hi ishiwui Jubilee wui convener Ojā Mayori Marchang ana khangarānmilu, ningshinara. Kasarlo se, Anisali theikho athang. Achon Yangmilila theiya. Anisa theidalei, kha kāmilu, ningshinara, nathumli, nathumna leishilāk kala lumlāk eina Tangkhulnao hiyākhali thānkapam chiwui vang, ningkashiwui amayuk sāda Kharar Longna pānglannao kateonao mingaida khaleina. Hāngluishitngaiya, Paishola Singlai, Homila K Shimray, Peter K Shing, Maya Rukui, Luireila Hungyo, Mikshala Valui, Varema Ngashangvu, Mingyaola Ronru Shimray, kala Yangmila Ningshen, nathumbing hina kaching ngarāda stage li kha kāmilu, ningshinara. Makakābing chi Kharar Longna ngarānminaoranu. Yaruina pāng kaphemise. Ningshilāk haira Tangkhul khararnaobing. Nathumna apong tarākha eina ithumli kaphā sāchitheilaga lumlāk eina thānkapamwui vang, aja Shillongli Tangkhulnao awon khawon thāda hiyākha nguihuk eina kapam hi samkaphangnei kaji arui nathumwui presence itself hinala shākhi sādalei, ningshishi haira. Atam kasāngkha ithumli Shillong hili leishilāk eina ngasopam kasā, ithumwui leikashiya khararnao, Ojā Timothy Ramror, apam hili rākazang hi theida ningkashi ringkaphā kachungkha phongshokdalei, Ojā hi former president la akhanei. Aja Ojāna apam hili rālaga arui atam hili thuikahai shongza kashikha pheikhangarum atam hi khuikāmiranu. Ojāli atam hi midalei. Ara Ojā hi, Ojāna share sāhailaga chiwui thichangli ithumwui ajawui khamataiya folk song competition hi haophok haora. Chieina folk song competition wui sequence la miser kahainei tangtangbingli. Chieina sequence chiwui athishurda nathum avāvanala Ojā hi kakup eina ngasoda rāsākhavai mentally prepare kasāmilu, ningshinaira. Maringphālei khala Shillong? Nathumli kathei, aja ngakhai khangkahaiya okthot atamli okthuithai. Arui ili mida khalei hi, reminiscing the days, the years gone by. Tangkhul Kharar Long Shillong wui Mirror hi yangakha 25 years na da aja Jubilee mayonda lei. The 25 years wui thuikahaiwui mirin chi phaningunglaga chi khararchan sāki kaji hi ili mida khalei atam hina 10 minutes. 10 minutes mida lei ko. Da chi iya marar mara. Chieina ina hāngki kaji chi thāda hāngkhuilaga, chang, atamlila mayangase. Ajava ina yanglaga hili, angathorla ithumna, ngasotnao, ithum ngasotnaobing, leikashiya, otsak rumabing, ithumli nothailaga thuikahaibingwui vang, ithumna leikashi sāda phaningunghaira. Chila leikashi akhana. William Faulkner da themlāk kahaiya Nobel Prize winner literature wui, 1949 li samkaphanga mipā china hānga, "The past is never dead." Da ina angathor chi athumli yanglaga, laga athumwui aming chi pāshoklaga, athumwui azakla mathingrik eina samphang ningli rāzanglaga, laga apreiva longla hili samphangluida, ning sātsulāk eina sāchuk sākhui jida. "The past is never dead" kaji ili phaningungngasak kaji. "It isn't even past." Thuikahai mirin chi chong, thuikahai chi mathuirang kaji, mathuilāk kaji, mathilāk kaji, thuikahai mirin chi ithumna aja machuk ngarumkhangai vāna. Remembering the past 25 years kaji hi chungna hāngki kaji leihaida, chiwui mahut eina iva zāra katā, chang. I see you are a story yourself, each one of you. Khararchan da nava, Bible nala ithumli hāngda chong, nava, nava letter da. Mikumowui muk eina kapikahai letter maningla, Varivarāwui tui eina wuklungli kapikahaiwui letter chida, mina nali pāda khaleida. Nava phaningsālala ili khipākha matheimana. Iwui sākhangai sāra da sāsālapai. Kha mibingnava nali yangda leida. Nali khayang kajipava, nali mina pāda leida, lairik kapā thāda. Da ili ningli machukungmasak kajida. Thuikahai mirin chi chong, ngasotnaobing, hiyākha leikashiya, ithumwui ngasotnaobing chi thuiser haira chong, kha athum hi thuihaisālala, athum hi ringda leida. They are still alive amongst us. Ajala Jubilee hili rāngarumda khalei leishina chili, athumwui azak eina marāzangsālala, athumwui kasā kavā, athumna kathusangmihaida leikasā chi, aja ithumna chiwui tungli, chili on that basis, ithumna hithāda ringphāngarumda khalei theilaga, athumli ningshina kaji, ningkashila pui kaji. They are not dead. They are not even buried. They are still alive kaji hāngngai. Amangla maningna, aya chonthang chang, ithumwui leishi matailāk kahaiya Ojā Yangmaso K. Shimray, ithumwui ngachaiwui eina thuihaira. Ithumna shāserda lei pao chi. Shillongli kasāngkha ala pamsā china, khararlonglila yarui sangā katongali malinglāk eina thānlaga, naoshinaobingli, yaron ngalābingli, khamachinli lungsanlāk eina ot sālaga pamkasāna. Aya chonthang zangthuihaira. Story chiya Ojā So maleimana, aja kha ali phaningungki kaji story va tarākha lei kaji. Chang. Shim shimli phei vākarsanglaga, ngathor thakla vāpamlaga, zā vāmanglaga, khararchan khani akha sālaga thuikahai chi, phei vāchonsang kahai chi, khararchan lei kaji. That itself is a story. Ajala ina nathumli samphanglaga, "You are a story" kaji hi kachangkhat eina ili ningli rāzangngasak kaji. I see the tears in your eyes. Charula tāda leida, kha malung khavātwui, kachot kachāngwui charu maningla, ringkaphāwui, ringkaphā chi khare achāhonwui memory chi phaningkhaungwui, chiwui leikashiwui charu katā chiya filter sākahaiya. Chang? Tharmathenglāk kahaiya charu chi iya feel sāda lei kho nathumli. That's what you are. Nawui story chili leiya. Nawui story china i chili vālaga chili vākongluiya, chili vā accident vāsāya. I chiwui, chili iwui pheisā shimānhaowa. I chili lottery vāsālaga chili vāsamphangda gari akha lokhuiya kaji pa chi. That's not your story. That's not the part of the story we are in today. Chang, chikathāwui story khararchan chili kahāng maningma kho. Nawui wuklungwui, ningwui makapisang, makapikasang leisākha aja kapisanghaolu nawui wuklungli, "I live here." I lairik kapida khaleina, "I'm a writer." Chang, "I'm a writer." Ina arui Nobel Prize winner wui khararchan chi, ta hipa hi khipālāk kaji khala tong, ina Google sāyanga chi. Google sāyanga chi, a hi story la tarākha kapisālei po. Short stories. Laga ana kahāng pava, "The past isn't even past," da ana kahāng pava. Yes, thuikahai chi thuikahaina kajiva. The past is over. It is over, all over. Kuphaira. Matheiluimana iya. Chang? Regret kasā, malung khavātwui. Chang? Maningakha, the past is forgotten. Malaikhok kahaina da, malaihaolu chili. Zakkashi chili malaihaolu kaji kho, chi bye bye kajina. The past is past. Hoi chi ana hāngda, the past is past. Chili mamachukluialu, maphaningungluialu, chi chi. Ning makatunna, regret kasā, chili phaningunglui, phaningunglui kaji pa chi bi, chi pa chili maningla, ana kahāng pava. Mathāsek kahai aja kathāwui atam hili, mili acknowledge kasā atam, khamathāli khamathā, khamashungli khamashung. Hikathā machuk ngarumda khaleiwui atam hi, hiya mathilākmana jida, aja ithumna Silver Jubilee sākahaiya mathilākmara. Mathilākmara. Zingkum ala Silver Jubilee sāya kaji hi phaningungchingra. Nawui story chi kapisangra. That's your story. That's our story today. Ithum akha eina akha, ithumna ringda leilakha, mathālāk eina, leishilāk eina okthuirumkhuisa kaji hi katomngaiya. Khararlong, Shillongwui khararlong, lungsanlāk eina, ungshung vāshunglāk eina, pailāk eina khomkhuilaga aja maphaningvā, mina maphaningkhuiki kaji corner naowui einala vākhuishoklaga nathumna pailāk eina hithāda mayonmida khalei hiya, you have written a story in the corner of that heart. Ningshinaiya. Laga ithumlila hili pamsāhaowada mamalailākla honor hiyākha milaga ithumli hokharā. Nathumli hithāda, "I love you" kajiwui address kasā atam samkaphang hi kachangkhat ningshi. Chithāchingsei, ithum akha eina akha katom khangarok kaji hi leichingsei. Chief guest khanina, guest of honour ani khanina tarākha hānghaira. Ithumwui mirin hi, Tangkhulwui mirin hi maringphāmana, chang, maringphāmana kaji eina ithum hi soihaira kaji maningmana. Ajawui hili maringphāsāmalapai. That's not the end. It is not yet over. Chang. It is not forgotten. Forgotten, over jihaiakha china thuikahai. China akatangana, akupkahaina, khararchan maleiluimana chiliya. Chieina regret masālāk kaji chu. Ithumna mirin okthuida khalei hi regret kasāwui mirin maokthuiasei kaji hi ina katom khangaina. Ningshihaira. Ningshina haira ko ojāli, leishilāk kahai experience sāmi kahai chiwui vang. Mirin hi leishilāk kachang kachang, ojā eina achonli hili kathei hi, aruila ani Shillongli maleiluimana, Guwahati leitaira kaji chi realize masāmana, leishilāk eina phaningkhui atam saikora chi phaningvālaga, Shillongwui memory hi, naniwui mirin khanao eina tangda treasure sāmilu kaji hila pongaiya, ningshilāk haira. Ara ithumna folk song competition hi haophokpai khavai, athang athumna tangwui responsibility kakhuibingna sequence hi rākhuimiser kahaina, chieina ready sāmamānda leilakha, arui folk song competition wui judges bing ina aming pātāmikei, kala athumnala athumwui seat chi khuimi khavai khangarān sāmilu. Rimeithuida Doctor Ngachan Francis Kapai, kakhaneli Kuira Joseph Somi Ngasainao, kakathumli Kuiramva Leima Ramror, athum hina ithumwui folk song competition wui judges sāmiki kajina. Yarui saikorana pāng kaphelaga welcome kasā khuimilu. Kala judges nathumwui ngachaili akhana kālaga nathumwui criteria for judgment, whatever, nashina call khuikhangai chi kashikala judge atam khuilaga nashina brief la kasā miranu, tang katongali all the best. Ithumna ngachamlaga criteria kathum tailāk eina haida lei. Chieina hili mark, jiakha mark la mathālāk eina ngayartālaga hili hiyākha hiyākhara kaji chi ngayartāhaida lei. Khare criteria li khikhala jilaga nathumna laa eina kasā, laa hi Tangkhulwui laa katongali part kathum lei, soprano, alto and bass. Kathum hili matailāk eina yangra kala hiwui khamathā makhamathā chiwui tungli meaning of the song, nathumna khikha kasā chi leikashi maleikashi, kala kayākha ningyungda sāda leikhala, kayākha mathānda sāda leikhala expression chi, chili ungtāra chi 60 marks na. Number 2 criteria li expressiveness, nawui choice of the song. Ishi Tangkhulliva Rapheila akhano khangatei, arui West shongwui khangatei, South shongwui khangatei, da chithāda expressiveness kasā athumwui laa akhano chi khangatei kha, chili expressive kasā chi laa eina ngasoda meaning of the song, laa chiwui kakhalat eina chili mark 20 marks lei, kharepa chili 60 marks na, kakhanepali 20 marks na. Chieina kakathumali kala mamalaiki kaji awo ayibingna shanvai chonvai laa kasālila, ichicha ramli, ichicha ot kasā kala lumshilao kasālila, hithāda sāphalunga kaji kapai makapai shanvai chonvaiwui thāda mathā kasang, mathāsangkhamei originality, traditional attires and costumes, chi kapai chilila, chiwui uniformity kasā makasā chilila mark 20 lei. So, total of nathum competitors tharuk, da chitheida lei, hili, tharuk hili, mark avava, group avavali mark shāshā eina khikha sākina chungmeithap, chungmeikap kajipa shina khikha sāra chi hāngsangkhangaina, nathumna ngarānkahai athishurda all the best to the competitors. Ningshilāk haira, judge wui shong einala ithumwui judge sāki kaji criteria hila nganāhaira, competition li zangki kajibingnala chiwui athishurda prepare sāda leira da shitsanga. Ara ithumwui competition hi haophok khavai, serial number wui athishurda 1, 2, 3, 4, matina, tang mati mang khaleina, chiwui eina arui hi rimeithuida atam mashailuila, khare tang china number 1 samkaphanga tang china atam kha khuimiranu, kala chiwui thili maron maronda chichāwui serial athishurda kharā khuimilu. Ningshinara. Ningshilāk haira, serial number 1 and 2. Issue hi ringphālāk eina zatdalei, mathālāk eina sāmihaira, group khanina, ara number 3 na rākhavai, ithum saikorana welcome sāluishitsa. Leishiriya. Leishiriya, leishiriya. Serial number 3 nala ayuk ayan pailāk eina sāmihaira, yarui saikorana kape ningyāng khaungwui. Pāng akhashida panglāk eina kapemiluishitsa. Lastly, but not the least, number 3, serial number 4 pashinala, ashiwui atam chi khuimiranu. Serial number 4 na lumlaolāk eina kupsangmihaira. Ningshi kachangkhat haira nathum saikorali, tang saikorali ningkashi phongshokda lei. Nathumwui participation hina phanit hi mapung phākhangasak, machushok khangasaklāka kaji chi phongshokluishitda leiya. Thank you so much. Haola khangahān chi, china khangachang sāhaira. Yaruibing, nganāluishit haosa. Laa nganākhuihaira, ithumwui kathembing, ojābingna tarākhala tamchithei papamhaira, aja paokaphā tarākha khuirāmihaira. Aruiva, achon Honsanphiwui atam rāluihaira kho. Khanganir mavāshung khararbing chi, arui vāshungkhavai sāchaoki kajina. Kala athang volume kha teomeilaga manukahaibing chila, chungmeida kala marmeida manushokkhavaila sālāksa. Arui atam hi achon Honsanphi nali miluishitda leiya. Ithumli akhashida, wuklungli zangda khalei saikora chi, kharā kathung shokmiluishitlu da nali ngahotda lei. Atam mida lei, Achon Honsanphi. Yaruina akhashida pāng kaphemiluishitsa. Iwui atam makupkhaina da, hithāda extension cord eina sāda khalei hi leiya. Program li yangakha iwui atam maleithura ya. Ringphāya, thāda hishongla, hishongla, aruiwui, ei, khamathā ja, athumna sākahaibing chi, ila ngarumda zangsang chonnat, iwui katheibing chi chili zangserda leilumo. Nathummangna ili theida khalei chi maringphā chi, hikathā hi khuirālaga aruiwui zangkasā chili theiserra ina nathumlila ningshinaira. Ara i hiva thāda conclusion chi, vote of thanks hi ina mila homkeo cha. Atamla makhalei thai cha. Mikumowui thāda regret kaji hi ojā, chi iwui eina i khalattana theikakhui. Ya, i hi akhama i Shillong wui eina khongva. Shim ngazira da iwui. I Shillong vāra kaji chi, o Shillong wui shapong khuiungmilu da kahāng hāng. Meghalaya wui kachon chi khuiungmilu da Khasi kachon khuiungmi. Ho, chieina ho, chieina aruiva Luira Phanit. Jubilee cum Luira Phanit now, this program today is now. Chieina Luira Phanit chilaga, theimachi, paimachi, tākhavai vang Luira Phanit kasā dai. Thākhava inala nathumna milu, inala mira. Ila TI three vākha na phungrāhaida lei dai. Nathumwui theimachi, paimachi chang. Chieina hi program hi kuphailaga, theimachi, paimachi chi, ishi Sir Joyful wui kayāngli yomira. Exact pung 6 chang, pung 6 exactly, theimachi, mamachi khuikhangai katonga chili rāshungmilu ya, okay, chi preinaoli kaho ko, na marāmara jiakha na shipali ama kasorālu ya. Par par nao rākhuimiserlu. Laga sāpaiakha, akhama hi i mazatni khala, akhama mazatkha khanao thangva zathaora, athumna hāngkachiphun athishurda, women katonga women society na shapon, Shillong shapon, avava, avava, iwui shim chili rāhaimi phalungra, okay. Chieina, gaharnao pashina overcoat, avava, avava. Hai kasik eina thina khida cha. Iwui machu hi, hili kachang ngatei eina. Chieina, arui athumliva, hiwui office wui eina, ava, chiwui director na hithāda hāngda ojā, iwuiva mahāngmilākmada nathum da, ila ojā Longwui thāda fellow na ya. Kha ina agriculture vāvāhao ojā. Nathumna DC wui MLA vāvāhaodala ya. Da chi line chi kachichāng ngateiya chidala. Chieina ina shanaobingwui agriculture wui theimachi, mamachiwui chi ina singda leiya, madam, nanilila theingasak khangai chang. Chieina Ukhrul Avar Market chili ina director sālaga pamda lei, arui arui hi. Chieina ina hānghaira, ara ina nathumli hāngkhangai kha ishi Tangkhul pashi ya, ara Naga hi peace talk khuikāki jihaira ko, i ashi ngathumda ngachekda khalei shāya. Chieina khararnaobingla nganālu, naoshinaobingla nganālu, oh, nganālu da ya, nganāserla ya. Chieina English nathum themserhaira ko. Katonga themhaira kha, ishi hi chang chi ngachek phohaira jihaiakha Tangkhullala masuilala English eina mangachekmara da sāngkhangachek chi. Nagamese eina ngachekkida leiya, ojā hi ina ngathumda rāyanglaga katheina wo. Chieina naoshinaobing, Nagamese tamserlu. Thāda ngathumda nana tarākha matamkhuimara jilala ya, ngathumda khangachek chi nganākhuishapva tamkhuiserlu, okay? Da English mang maningla Nagamese hi tamphalungra yo, ojā. Chieina iva, iliva hi English einala ngathumda mangachekpailui, ara Nagamese einala ngathumda mangachekpailui. Katonga hi hairap einava shāser jidala ojā. Chieina athum chi iliva ya, khikha masāluipaimana. Chieina, arui, chiva masāluimasai, no time, no feed na ja. Thāda, nathumwui research chi khikhala sālaga da kahāngwui vang na ja, nali ot iri shire tao, makhā hiya se la ma hiya lo ja, ina da. I shanao pashi chili ina arui Avar Market chili ina header ina thānda leiya. Chieina ishiva ina pura tamchitheiserhaira. I hi class 2 eina i hi Hindi master samphanghaina ojā. Thāda Hindi hiva i ya, thāda 2 eina Hindi master wui ojā sāphohaira da i, secondary high school li, Ukhrul Secondary High School li ya, class 2 eina i ojā sāphokahaina. Chieina chi atam chili iva achālakhawui mina. Nawui eina, nawui marikhong kasem atamlila ithum pamsāhaira da ojā. Da chi atam chili i hi Nagaland li pamma. Chieina Nagaland li, Semalila, Lothalila, pura katonga i ngasoda. Kha ishi hi tui ngaphat ngaro, ngaphat ngaro kha Tangkhulli akhava leimishon jindala. Tangkhul hi mathingna da iwui eina haophoklaga ya. Thāda khamathing chi ili shosar jidala. Chieina mathing henluihaida Tangkhulli, thāda over cleanliness jida Tangkhulli, thāda mathing henkahai chili English eina over cleanliness da Tangkhul pashili chieina, akho, Sema pashili ngamaka akhoni khai, Sema manu khai da ithumna laa eina sā, Lotha pashiliva kachukha manu da, sabji da kachu ini hali thākhi da, da chithāda hāng, laga Ao pashili panste ngakha, da chithāda hāng, Tangkhulliva tseikhavai maleithuda, chithāda ithum ngamada leilaga bijiliyan, kazing hi, taring da ngashung, kazing ngashunglaga, tarang da katak chili bijiliyan hoida ojā ja, bijiliyan, right, no, no right. Yes, wrong. Ai, bijiliyan ho. Thāda lampar katak chili bijiliyan hoi wo, Nagamese eina. Prang da sā chi, i tupi Tangkhul pra sedo da, iwui miktāli ya. Chithāda, khikhala sākashok katonga hi, Tangkhulli pheng jidala. Tangkhul da na pura takhan jania da na over smart da sede. Chithāda hāng jidala. Chieina ara chili ina thānlaga, hiri khawui eina i avangarāli Hindi tamchitheiphohaira da. Chieina ithumna hanthot thap yorda leilaga, maite, sipai pashi hi rārai wo, sipai camp li yorpamhaida. Rākhalangmila makhui makhui chieina, hai, malungvātna hai ithumna Hindi matuida khalei chi. Hai tut jihaina sipai pashili yangka chi. Leni kada leo, maleni kada maleo. Chieina. Han chi khuingai kha khuilo, makhuingai kha makhuilo. Hithāda makhalangmilo. Da ja. Hai tut chila. Yangka, leni kada leo, maleni kada maleo. Da, makhalangmilo chiva mahāngtheithuda ja. Chithāda Hindi master chi chithāda sā. Achālakha ojā Yamsolong pam kachānli ngasokahaina iva. Rainoshiwui cinema hall chili ya. Pyar Jhukta Nahin, Hum Kisi Se Kam Nahin. Tarākha ungda cinema chi, katonga chi ina Hindi master sāhaida ili ngahānserda ojā. Chi iva paiso, paiso eina thāda kakhalava khalamidala. Hum Kisi Se Kam Nahin, chieina, ithum katonga vāyangda. Ya, hi Achon Samphi hi kakhala khi to da. Wa, ham kasingsing, khai kasingsing. Kachi cinema dai chithāla. Hum Kisi Se Kam Nahin ja. Ham kasingsing, khai kasingsing kachi dai. Ai, mathāra te cinema chi ham kasingsing, khai kasingsing. Chiwui thili Pyar Jhukta Nahin da ungdala, chi hiva khi kakhala, leikashiwui pheihop maleimana wo. Pyar Jhukta Nahin. Leikashiwui pheihop maleimana kachi. Chieina Aishwarya ini hi, ache Amitabh long, ache Shahrukh long hi, thāda ithum khamashi kupda. Arui ache Neetu Singh long, ache Hema Malini long hi ja. Chi atam chi thāda, ithumwui khamashi chi. Chieina i masāpaimara jihaida, aruihonla za kharelila akhashi Tangkhul trekking za hoda ojā. Aruihon thāda ABC khailakha ya. Chieina i a hi masāpaimara da, ai, ai, no, time is no. Hai, yeah, just second, but 5 minute, okay? Oh, chithāda. I chi, atam chi teona da mihaida hithāda status leikahaina ya. Aishwarya iniwui khamashi 1981 li Aishwarya Rai na Miss katāda ya. Chi atamli ina Black Miss khui chithāla ina. Thāda Miss hi thāda ya, body, thāda physical wui Miss la ngavaiya. Thāda khikhala sāi chieina. Chi Aishwarya li i Mumbai li ngasoka kahai. Laga kasoka laga, ya, Aishwarya iramva yothuihungsa da, ala ili ngasongaina da. Chieina, Vareshi nala, Vareshi sāhaolu, chieina. Yo, i masāra jihaida, hai sāhaolu, Vareshi sāhaolu, Vareshina phāmei di, nashi mayangpashi, meili ruitāla, nali mangachimla jidala. Chieina, da, Vareshi sāngasāra da, thānung thānungla mokai dan tangda ungda i. Mokaili unglaga ara chili, Vareshibing chili question sāra da zanglo da, chona zanglo da hāng jidala. Chieina Aishwarya chi zanghaira ina mokaili unglaga, cho, cho, moi anishe da Aishwarya ke, yate, cho, Vareshila ke da chabi, chabi, chabi da chili zangsakhaina. Chieina zang kajiva Aishwarya li mazangpaimara da, gatekeeper pa china khamluihaidala. Chieina Aishwarya na khiwui vangla ji, nava sexy sānalaga, chieina nava hiwui gate li mazangpaimara da ili unglaga unghāngrāsā, ach, moi ke nahi pi ko shaho ki kribo da. Wa, kun para ji, chi gatekeeper para chieina, vā kajiva. Judas Iscariot pamsāma. Khiwui vang eina, ali masangchak kaji, hai, ava sexy sānalaga, khikha sānalaga. Wa, na Judas Iscariot maningla ji. Hai, shit, shit, da, da, da. Na pa Judas Iscariot maningla ji. Shit, madam, cho, ahi buli tibi. Da, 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 zangsāhaowa, chila. Okay, okay. Da, tarākha leiya, kha ja, iwui shimli, tonight, 6 PM o'clock now. Everyone, every woman, okay? Oh, chi shapona kharip khuirālu, chi mamalailu. Inala phungrāmihaida lei, nathumnala milu. Nashiwui hi, hor hi lakh akha eina vāya da shāya. Akhama ili lakh akha, jiakha nashi hi lakh khaniva tāphalung haora le achuile. Okay. Achonna matāfulo, hivakli request rāda lei. Thangmeisowui laa chi download sāhaida lei, nana nawui atam khuipailuira. Kali namluikhala chang hila. Microphone singnaida ahiwui akhala mathangmei chi. Chieina, hiva ya, Thangmeisowui laa hi, ithumla atam akhali, khanuithot chi ithumna sāsāda ya, chiwui laa chi thāda acting mang sā chida mi, okay. Acha ashiwui hi nganai patda lei, wo mang tsupaida lei. Cho, cho, start, cho. khet. Panama eina Cape State. Kathei masamphangthura kho. Katharna rāshing haida. Chi kachāng ishāton longli meisum kharābingna. Rāshei chinga meisumli. Ara matheilākthura. Kachap lachap maya, kasai phaningakha. Atam chiwui khanuithot, ashiwui khararthotna. MB chungkam khuirāmi, sheila kapakli na phai. Ngathor sung thuishai lushita, MB chungkam. Thuikahai mathei atam, leishiya atambing chi, sugar makasang tara kasā, khamang chila ringphāsai. Chi kachāng ishāton longli yaokhui kharābingva, eila pheomi ngaroksai, khayāla shi ngaroksai. Kachap lachap maya, kasai kaphaningakha. Atam chiwui khanuithot, achiwui khararthotna. MB chungkam khuirāmi, sheila kapakli na phai. Ngathor sung thuishai lushita, MB chungkam. Khararchanli leiya, Tangkhul ngalānaobingwui acham kaphā khāngkathei chi, lairiklila kapihai. Ot kharit phungzat sālala kachot machitheima, khāngkathei philālāka, acham kaphā philāna. Kachap lachap maya, kasai kaphaningakha. Atam chiwui khanuithot, achiwui khararthotna. MB chungkam khuirāmi, sheila kapakli na phai. Ngathor sung thuishai lushita, MB chungkam. Sheila kapakli na phai. Ngathor sung thuishai lushita, MB chungkam. Awui performance athishurda aja deserve masāmana, aruila marmeida pāng kapheluisai. Ningshishihaira, Achon Hansanphi. Nana Shillongli pamhaosi chiva, ishi Shillongwui seriousness chi apong kateokhawui einava transform sāmarāhaowa. Atam atamli kaphaning ungmilu, kala atam atamli kharā manungasakmilu kaji hi backstage wui eina saklāk eina request rādalei. Ishiwui Achon Waiting Flower li longpongda stage hi pamngasakngai chang, kha atamwui lungli zathaokida, ara ithumna folk song competition sākahai chiwui result chi judges bingwui eina, judges bing akhawui eina khanganā samphangra, kala result declare sāmamānda prize distribution hila khangkā khavai sāsa, declare kasā eina ngasoda tang chiwui result athishurda prize hi distribute sāhaosa. Hiwui honours hi sāmi khavai ishiwui khayāshi khavai guest of honour li apam hili invite sāngaidalei. Ishi ngarā group mati, iya tharuk haida jida, group mati chi mathāsera. First prize jiakha, first prize katongli mamipaithu, kha mark eina yangakha athum chi first class wui distinction kāser kahaina. Chithālala, judges bingna khikha sālaga yanglaga athumwui laa kashok, makashok, kakhalat, makhaning chi ngaheo yangserlaga mark la patā misila. Yes. Thaosne. Mark hi ara ichichāshina machukkhuihaolu, kha judges bingna, judge kathumna ngaheoserlaga chi third prize eina haophokse. Third prize hi number kayākha marao? Khipākha third matākhangai lei ya. Ara fourth la leifa. Ashi khararlong hi ajava consolidate, consolation prize la mipai. Fourth pa hila, makhamathā maningmana mathālāka. Chieina third hi number 4. Ojā fourth eina haophokmihaolu. Fourth wui consolation prize la leilei. Ojāna fourth wui eina. Kha chieina, announce sāmihaolu. Fourth wui eina haophoksila. Yes. Consolation prize leiya, chieina fourth nala haophok. Fourth na number 2 li, 2 pa na number 2 na, fourth pa hi. Number 3, number 4 na third na, number 1 na second na. Chieina first pa na number 3. Cho, ara result chi judge na declare sāmihaolu, ara fourth rank wui eina haophokhaosa. Fourth rank hi serial number 2 na 71 percent eina tāda lei. Yarui saikorana pāng kaphet leilakha ashina ashiwui prize hi rākhuimiranu. Guest of honour ishiwui khayāshi kapaiya Ojā Stephen Hongreina honours hi sāmira. Serial number 2, the fourth rank. Ningshilāk haira, serial number 2 li. Ara third hi serial number 4 with 75 percent marks. Yes. Serial number 4. Yarui saikorana pāng kaphen mise. Second hi serial number 1, 78 marks. Serial number 3, hina first 81 percent eina tāda lei. Yarui saikorana kahak, pāng kahak kaphen mise. Serial number 3. Ningshilāk haira ojāli, kala tang saikorana, kachichāshi tangwui kashap chi khuishoklaga effort kachungkha zanglaga, ithum saikorali lumlao ngasak kahai, saikora chiwui vangla ningshilāk haira. Ithumwui result first, second kakhui china maningmanei, kha khararlongna makhokmilaga, ithumwui culture kala ithumwui haola hithāda showcase rākasā hina most important lāke. Akhashida participants katongkhawui vang pāng pānglāk eina kaphen luishise. Achiva, Maungmara kho. Khamanu mang maningla ara laala nganāluihaoki kajina. Chang, thangkhamang khuishokna, khikha mathāmana, thāda ungkapai pai, maungkapai pai, asham maphākhuinaoki kajina, khipākha mangthupaimara kho. Arui Siedah Garrett wui laa, Man in the Mirror kaji laa hi, ishiwui Jubilee Band na sāmiluishitra, ara Jubilee Band li atam hi midalei. Saikorana ashili welcome kasā sāda, pangpanglāk eina kaphemiluishitsa. Hello. Nathum katonga Michael Jackson hi theilira yang. Arui ithumna laa sā kaji hi ana kapi, ana kasā laana ya. Kha Siedah Garrett na 1986 li laa hi kakapina. Michael Jackson hi phaolāk kahai laa kasā mi sāhaida, laa hi ana sākha message khamathā hi mina nganākhuida khangachei khuirāra da shitsanglaga Siedah na laa hi kakapina. Okathuili kacham khangai nao kachungkha lei. Ithum mahaida ringphāda okthuida khaleibing, kacham khangaibingli mayangkheila, mayangkheili khala da laa hi ngahān yang, phākhamei okthui ngasāngasakngai kha nathum khalatta yangzanglaga khangachei khuirāsa da laa hina hānga. Laa hi nganākhuida katongali sokhami samphangranu. I'm gonna make a change for once in my life. It's gonna feel real good, gonna make a difference, gonna make it right. As I turn up the collar on my favorite winter coat, this wind is blowing my mind. I see the kids in the streets with not enough to eat. Who am I to be blind, pretending not to see their needs? A summer's disregard, a broken bottle top. That was really a perfect performance. Meaningful sālāk kahai laa chieina ithum saikorali wrap up sākhamiwui vang kachangkhat ningshilāk haira. Jubilee Band hi atam kasāngkha chotlāk eina ngarānrā kahaina, yarui saikorana athum katong, ithum katongana, athum hi ithumwui hakmeithui kaji, chuimeithui chi clap hi khanaowa sāda deserve sālāka, ithum saikorana cho akshida ringphālāk haira kho, ningyānglāk haira kaji chi pāng kaphemi sāraosa. Thank you so much. Ara, ithumwui Jubilee Plot account hi launch sāmi khavai, ithumwui Jubilee Committee wui convener li apam hili invite sādalei. Hello. Kaphā atam sāhaira da shitsanga, ningshihaira. Arui ina Jubilee Committee wui eina mathun sāda plot fund account launch sākhavai hili khanganingna, ajawa hi ithumwui ishi Ojā Timothy na milestone akha khuikahaina kaji chi ina hāngkahaina, ina second milestone na da hāngpai, ithina success sākhui kaji pāva ishina khararlong ina, khararlong maningla arui ishi Jubilee Committee na ot sārālaga ithumna ngazekkhuida, resolve sākhuida, Tangkhul Shillong li leida khaleiwui vangda plot ta ngalei lokhuisa da resolve sākahaina. Hiwui lungli khararlongnala, khararlongli propose sākada khararlongnala khamayā mikahaina. Chieina hiwui ishi plot lokahai kaji hi success sākhana dala thāda hāngngaiya. Ithum ishiwui plot khalowui hili, ishiwui vision chili, arui rationale or vision, thāda ina kashanakha points mati eina ishina da propose sākahai ishiwui vision chili. Ithumwui Shillong li leida khalei ithumwui office pangvamna, ithumwui ramla maningthuda office ram leida ithumwui kasak kachungkha leihaowa, ithumwui meeting kasā no khangatei ithumwui ithum unity khaleila vāthaowa, chili ithum ot mangāla makhuikapai chungkha leihaowa. Chieina ithumwui place of our own da ithumwui thāda Shillong li leikapaiwui arui provision li, khiwui, chiwui thāda means leikahaina. Chieina ishi church building sākhavai, building plus other facility sākhavai plot ta khalo hi darkar sāi da, ithumwui vang darkar sāi da kha, ipai ithumna, ithum vision na. Chieina akhana multi-purpose and cultural center, ipaina ithumwui knowledge Shillong ya lai katamnao kachungkha leida, hiwui knowledge center akha sāra, chieina cultural center akhala sāra da, ishi vision, second vision na. The third vision is self-reliance project. Self-reliance project ipaina ithumwui khararlong jiakha ithum hi ithum pheisā hali, lanli khangazan kachungkha leiya, chiwui eina hi paina as a source of income leikhavai da, aruiwui building or other facilities hiwui eina income la generate sālala ithum vang kannara da, ishi vision akhana, the third vision. The fourth vision is community relationship. Hipai hi ishina khi hāngkhala jiakha, arui ithum hi interstate community relationship build up sākhavai, means ithum Tangkhulnao, not only Shillong, arui hi ithum Tangkhul jihaosa, Tangkhul community and the people of Meghalaya, Garo or any Khasi, hiwui interstate community level relationship la build sākhavaiwui, sākhavai hi ithumwui center building hina khangachon kachungkha khuirāra da chiwui vision na. Chieina ishiwui ringphāpao akhana, ishina Jubilee Committee na chi plot vang hi ishina propose sāmanlaga ishina pheisāla arui ishiwui treasurer wui eina pao rāhaira, 1 lakh hi ishi seed money sāda khararlongli misang, mikasang hina announce sāna, 1 lakh ishina arui finance raise sākhui, ithum saikora eina khui, raise sākhuilāka, chieina chiwui lakh akha, 1 lakh hi seed money sāda khararlongli mikasangna, chieina ishiwui project ramlokhavai or other facility hi, say by within 1 year kathā ramlokwui expect sāpai, chieina Kharlongli misangkahaina, Kharlongna singkhaora, chieina saikorana da katom miluishitlu, hili support sāmiluishitlu da appeal sākhangaina, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, ishi Jubilee Committee convener li. Tangkhulnao ithumwui vang ringphāmeithui kaji paolāka, kala pao katharla katharlāka, mi kaikhawui vang, chiwui vang eina chiwui ringkaphā sāda, ithum saikorana akhashida pāng kapheluishitsa. Phākhangataiya Varivara china Tangkhulnaowui vangla khamong shomida, thangmathang khava ithumwui hall na da ithum ara dream sāphokpai haira kho. Ara vote of thanks wui vang, Secretary, Jubilee Committee wui Doctor Khanchuila Shimrayli atam hi midalei. Khayāshi khangayi Chief Guest, Guest of Honour, aja special guest bing, Jubilee Committee wui mathun sāda ishiwui ringkaphā salam phongshokda leiya. Ningkashi tui hāngki kaji hi rimeithuida otsak eina sāchitheikhavai, ishina ningshilāk haira kho kaji chi pānglan kateonao mang eina sāngaida leiya. Chieina rimeithuida ishili ringphāngasak kahai, lumlaongasak kahai, ishiwui khayāshi khangayiya Ajon Honsanphina hivak kālaga awui pānglan chi kha kākhuimilu cho. Ana kāmamanda leilaga ishili aja chotchānglāk eina shimwui eina kālaga service kāmida khalei TTE pashinala kāmamanmilu cho, ningshinara. Chiwui thili ajawui folk dance sāmikahai ishi katamnao long pashinala apam hili rāmilu chi hi chihāngngaida lei. TTE pashina kha rāmilu. Ashina kakāng shida ishi TKLS pashinala mangā hivak kha tāmilu, nashilila pānglan kateokha sāngaida lei. TKLS pashi executive kachikathāna tālaga nashiwui pānglan chi tākhuimilu. Rimeithuida ishiwui chief guest li aja kachangkhat ishi ningshilāk haira kho kaji hi phongshokngai. Nana ishina, ishiwui chief guest rāsāmikhavai kaholi mathān thupthup mayāmida Shillongli kāda kaji hi, Shillong Tangkhulnaobingli na aruila leishichinga kaji chi phaningda, ithumli ningli feel sāngasakda ithumli ninglum ngasaklāka. Chiwui vang eina aja nana hili rāngarumda kaji hi Tangkhul Shillongli pamda khalei Tangkhul richumnaobingli leikashimang maningla, Tangkhulnaobingli na kachangkhat leishi kajiwui otsak kachitheilāka da, chakmailāka da ithum nali ningkashi tui chi hāngchiphunluishitda lei. Kakhaneli guest of honour kala ashi apreiva Ma'am Singsing, ningshilāk haira, aja ithumli rāngarummida khalei hi, aja ishiwui theme athishurda Celebrating Yesterday, Growing Together in Unity chi. Zatvāki kaji pheikar hili ithum khokkha sāda karlāksa kaji hi, nani preikhani rip rip sāda khokkha sāda rākazang hina pheikar haophoklāka da shānkhuida nanilila ningkashi kachungkha phongshokluishitda leiya. Chieina former presidents bing kakazang ringphānai. Ava avā kharam vālaga hankhung thai nathumli kathei chang ringphānai. Amei vungra, kharam vailaga shimung rat leida khangarai thai, chang ithumli khangarai. Aja rākhangarum hi kachangkhat ringphāhaira kho chi ishi wuklung eina phongshokda leiya. Fourthly, I would like to express our gratitude to special invitees, especially representatives from the Naga Elders Forum, Zeliangrong Elders Forum, and Ao Elders Forum. There's a traditional saying that goes, "Food shared with friends, neighbors, and relatives taste more delicious." And you have made that happen today with your presence. And above everything, we are so happy to meet you, to dine with you, but above everything, we are very grateful because your presence alone shows that the Nagas here in Shillong live together in unity. And it shows solidarity of the Nagas. And that is one most important thing which we really value. Thanks again for your presence. Special guest khangateibingna Guwahati wui eina kakapāshi, Guwahati eina Shillong tākahai mang vāmana chang. Meiphung chinaongarā samkaphang thāda, nashiwui program lila ishili ho, ishiwui program li nashi kāngarum, ngarumchingda khalei, ngarumsak leichingda khalei hi, leikashi kharar machat ngasaklākla chinaongarā leikashi khamashit thāda pamngarumching kaji hi, aja nashina hili kāngarum kaji hinala strengthen kasā ngasālākranu kaji hi ishina hāngchiphunlākda lei. Kala Tura pāshinala marāngarumrar sālala, ashiwui ringkaphā salam phongkashok eina ngasoda ashiwui pānglanna chihorāya, nashina mangarumrar sālala kachangkhat ningshihaira kho kaji hi ishina hāngchiphunluishitda lei. Kala aja kaphangā sāda ishiwui khayāshi khang hi Achon Honsanpi chang, mikumo khipā maringphāngaima. Tangkhulnaobingli ringphāngasak phalungra da ana shimwui eina chotchānglāk eina tālāk eina kālaga aja program lungngasakda khalei hi kachangkhat ithumwui vang sokhami ngasā kho. Ngalāngzārda ichichā ot ngarut zatlaga aja hithāda ringphālāk eina lumlao kakhui, manu kakhui, ringphā kakhui chang. Aja himang eina matangmara chang. Ningli nana ithumli namsangmi kahai chi, kasāngkha ithum ningli ringphāvāki kajina, chiwui vang eina ningshilāk haira kaji hāngngai. TTE pāshili, katharukli, TTE pāshili ningkashi phongshoka. Shongza manganaimana chang, Ukhrulwui eina kakā shongza manganaimana. Kala hili otram khangathumiki kaji, leiyālākki kaji, otram khangathula maningmana, ngalāngzārlāk eina otram ngathaki kajina. Kha chithā sāi jilala, nashina mathān thupthup kālaga otram khangathumida khalei hi, Tangkhulnao apam ngatateida pamser sālala, ithum leishingarokda lei kajiwui zakyuilāka, chiwui vang nashili ningkashi kachungkha phongshokda lei. Kashineli yorlābing chang. Achahon atamli awo ayi thotli yorlā kaji hiya, nana, na shāvāram, na vāram eina na gaharawui ram chili leikashi leiching khavai, chingri kahai khuirā khavai, phukreilāwui role kaji hi leisai chang. Phukreilā kasāda mangamu mangashao khavai, manganang khavai, rai masā khavai phukreilābingna peacemaker sāmisai. Chieina, aja nathumna hili rāda khalei hi, peacemaker akha sāda raiwui vang kharā maningsālala, nathumna Tangkhulnao kala jat khangateibingli bridge sāmi khavai nathum role khuilaga kharālāka da phaninglaga chiwui vang masotmiya, ningshiya. Kala nathum rākhangarum hili ithumna, nathum phuthuihai sālala, nathum ithum akha ser ithum shimkhur shona chang. Chiwui vang nathum rākhangarum hi shimkhur achon vungra, akatui vungra rākhangarum thāda lumngasaka, ningshilāk haira kaji chi hāngchiphunluishitda lei. Kala kachishatali TKLS pāshi chang. Aja TKLS pāshi mazangni kaji ishi program success sārarmara. Khararnaova sāngaiya, ning eina kachungkha phaningshoka chang. Kha pheipāng katek thāhaowa. Rarhaida jiakha pheipāng thakta ot masātheiluimana. Aja nashina ishiwui phei, ishiwui phang sāda yongung yongvāmi. Chimang maningla khararnao sāhaoda khararlong hi marakhali mathingrik eina mamachukshok kharar. atamla leilāk papamei chang, nathumna ithumwui kuingatokla sāmida aja, nashina yongung yongvāla sākhamiwui vang, volunteers sāmi, kala Tao Phonyona khikha thānlaga, Phonyo Awungshina thānlaga, mess wui table arrangement, management sāmilaga ithum ringphālāk eina phāzākhuihaira. Chili langmeida nashina folk song, folk dance sālaga ishili ringphāngasakhaira, lumlaongasakhaira. Kala aja hili decoration theida khalei hi, hila TKLS pashiwui khangachon manga eina thāda sākhui kashaplāka. Kachangkhat ningshihaira kho chi hi wuklung eina phongshokda lei. Kala aja program mapung phākhangasak hi, program hi singkakhavai, Nitrei program hi singkakhavai da ithumna participate sāmikhavai, apong ngatateida participate sāmikhavai, kachihamli mi khipānakhala makhalanla mathān tuktuk mayāmisera. Aja thānmida khaleibing, secretary sāmida khaleibing, kala hokraili thānmikahaibing, kala chili langmeida haolali competition li zanglaga hithāda ithum Luira, kala ithum Silver Jubilee mapung phākhangasak hi, yaruibingna participate sāmiserlaga kasāwui vang einana, ningshilāk haira. Kala nextly, mess team chang. Ithum Nitrei sāda, phanit sāda, ringphālāk eina pamngailala, khamor thengthut eina pamhaiakha maringphāpaimana chang. Wuk masāhaiakha maringphāpaimana. Aja ishiwui kashakazā chotchānglāk eina ngarānmida khalei shebabing chiwui vang eina ithum phākazā samphangna. Ningshilāk haira kho chi ithum wuklung eina hāngluishitda lei. Kala nextly ara souvenir hi khuishokkida kasāli, ishimangna sāni kaja masākhuirarmara. Yang katong khuishoklaga sāla sālāka chang kha hi success sākhangasak hi nathumna ringkaphā salam chi horālaga message wui form eina, kala article eina contribute sāmingarokserlaga, kala phaningkhaung khararchan eina katommilaga, ithumli souvenir hi khuishok khangasakna. Ningshilāk haira. Hi khuishok khavai kasāli ishiwui Tao Ngaranpam Longvah chang, ngayā mathāda mapila, ishi souvenir team na rekrekda thailaga, achotlāk eina shoka chang, ningshilāk haira Taoran chi hila hāngchiphunngaiya. Kala nextly, we would like to thank the sound system team, Pa Willie and his team. We would like to express our gratitude to Pa Willie and his team for your acceptance, even at the 11th hour. We could enjoy the whole program today because of your service. So once again, we would like to thank you. Khublei shiphun pa. Aja TBCS kala Tangkhul Catholic Community pashili ishina approach sāvālaga philan khangkakā, khangkatā, laa sāmi khavai, chiham khavāli mathān thupthup eina sāmida program hi success sākhangasakna. Ningshilāk haira kala chili langmeida church wui eina darkar kasā, chiham khavāli mathān thupthup eina cooperation milaga program hi success sākhangasakwui vang ningkashi phongshokda lei. Kala nextly Jubilee Band pashi chang. Jubilee Band pashi hi tamrāda kachāng akha khalāng haira chang. Chotchānglāk eina Jubilee wui otla sāra, Jubilee otla sāngachonra, ashiwui laala tamla, sāngkha, kachāng akha khalāngda ashi struggle sārākahaina. Chiwui vang eina aja yaruili lumlaolāk eina entertain sākhamina. Ningshilāk haira kaji hi Jubilee Committee wui mathun eina phongshokluishitda lei. Aja Jubilee hi Nitrei hiwui souvenir sāda naongarābingna thot thotli ngayoyang khavai ithumli ama kapkhami chang, Horzak Zimikli changkhat ningshihaira ko chang. Nana ama kapkhami hi aja yanglaga thāhaoki kaji maningna. Rārāda khalei thot thotbingna ama hi hailaga rida Tangkhul Khararnao Long Shillong 25th anniversary hithāda mayonna kajiwui souvenir sāda haiki kajina, chiwui vang ningshilāk haira. Ara khanaowa sāda yarui saikorali ningkashi phongshokngaiya. Ichichāwui kashap chieina khuishokngaroklaga, kaikhana donor sāmi, kaikhana patron sāmi, kaikhana ichichāwui contribution chi shokngarokserlaga aja Nitrei hi mayonda khaleina. Yang eina talent eina chigatmikahai saikora chiwui vang yarui saikorali ningshilāk haira kaji hi ithum wuklung eina arui atam hitharanli hāngchiphunngaida lei. Jubilee Committee wui khararnao long, Shillong wui makapai khavātla kachungkha leipapamei, kha nathumna phukhammida, nathumna ngachonmida katom khami chiwui vang eina aja program hi success sākapaina, ningshilāk haira kaji hi ishi Jubilee Committee wui team wui mathun sāda nathumli hāngkhangaina, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, ishi Secretary Jubilee Committee Doctor Khanchuila Shimrayli ungshung vāshunglāk eina katongkhali ana ningshimilāk haira chang, ningshishi haira nathumlila. "A day with good laughter is a good day," da hānga chang. Ajava ithum hi khamanula kachungkha manarum kachangkhat haira. Ringkaphāwui chānpheila kachungkha pheirumlāk haira. Awo ayiwui thāda ngashan chila in the form of haolalila sāhaira. Ithumwui kashan kachon, ithumwui traditional dresses yang ngatei ngatāda sangda khalei saikora einala ithumli thāda khalattala showcase sāda lei. Katamnao longnala ithumli pheichakla sāchitheida, ajava thāda every possible way ithum kachungkha experience sālāk haira. Aja zimiksho hiva thāda good day na kaji hi nathum saikorala mayālākra da ina shitsanga chang. Kala hithāda athumna organize sāsālala, makhokmisālala, ithum marāsāsi chi incomplete sāhaora da chang. Then ithum katongkhawui presence wui vangla apāng ponglan kapheluishithaosei. Ningshishi haira. Ara ithumna closing ceremony wui vak mai ngareihaosei. Flag dehoist hi ithumwui khayāshi khangayi guest of honour na sāmira. Flag dehoist wui vang ishi guest of honour ojāli chihamda leiya. Kala flag dehoist kasā atamli Tangkhul Catholic Community Shillong Choir na thānmilaga sāki kajina. Kachishat akha sāuke, akhamawui program wui vang. Ithum aja ningla phasāla katonga ringphākhuihaira. Kha ithum kasā Akhava Varivarali khorumkhavaiwui vangda, akhama zimiksho hi 25th February 2024 hi Saint Anthony's College Auditorium li pung 11:30 li Tangkhul hupta khorumkhavai langching sāhaira, joint worship hi. Chiwui theme na Celebrating God's Faithfulness. Speaker matuimi hina ajawui maso sāmida khalei Ojā Stuart Vashumna sāmira. Chieina ithum ungsāmkhuilaga akhama hi ithum Vare hupli ithum katongana Vareli khorumkhavai vangda seihā kasā eina katongali phaningung sakdalei. 11:30. Ningshilāk haira, ithumwui khayāshi kapaiya Chief Guest of Honour li flag tuihoi sākhamiwui vang, kala chili langmeida Tangkhul Catholic Community Shillong Choir lila ningshi kachungkha phongshokda lei. Ara ithumwui kazip hi ngachang khavai, Kuiramva pamchui kapaili khangachang seihā vang chihānda lei. Saikorana kuingashun zangda seihā sā. Kazingramli khalei reikhamataiya Avā, naming tharmeiranu, na ngalei shokranu. Kazingramli nana kaphaning thāda okathuilila chithāda shokranu. Aja ishi Shillongli leida khalei khararlongwui Silver Jubilee kala Luira Phanit khani hi ngarumlaga Varivarā nawui lukhamashanwui mangā eina kashunglāk eina, ringphālāk eina Varivarā ithum saikorana mayonkhuihaira. Kachangkhat hina proof sāya kajiva Varivarā, vision leilaga semkā kahaiya long akhana kaji hi ithumna mathālāk eina aja machuklaga theikhui kachangkhat haira kho Varivarā. Nali kachungkha ningshi. Vision makhaleiya long akha ngasāsāsi kajiva Varivarā shimānhairara. Kha vision leilāk kahaiya long akha ngasāhaokida, nana somi kazakzak kahaiya long akha ngasāhaokida, zingkum kathā phangā hi Varivarā nana kapai khangasakna. Zangkahai ithum saikora hi sokhami avava ngasākahaina Varivarā. Chiwui vang eina zatvā kaji hilila vision leilāk eina arui Varivarāna somi kahai thāda, na somiluishitlu kaji hi nawui ming singda nali poda seihā kasāna. Varivarā nali ningshida mararmana. Khayāla masotla nali mingilāka Varivarā. Khayāla nali maningakha Varivarā khipāli mirakhala? Masot nali mamiakha khipāli masotmirakhala kajina Varivarā. Nali makhorumakha khipāli khorumrakhala kajina Varivarā. Aja hili rāzangkahai ithum saikora, khararnao avāva zangda, naongarā zangda, kazamnao tāshungda, mangā vālāk eina Varivarā nana somi kahai ithumna shānkhui kazakzak haira kho. Ningshilala ningshi kachangkhata Varivarā. Nawui sokhami kazangwui vang eina mangā hiyākha vāshungda, kashunglāk eina kupsang kahaina. Matuimibingnala Varivarā, kayākha mathāda ithumli matui sangmi, kasat khamiwui alungli, katom khamiwui alungli, ithum Tangkhul khokkha sāphalungra kho kajiwui apongli, khokkha sālaga ot sāvāsa kajiwui apongli, ithumli kathānabing matuimibingna mathālāk eina Varivarā matuimi kahaina. Lākhon eina sāmi kahai saikoranala mathālāk eina sāmihaira. Varivarā ithum lumnao einala ringphālāk einala manakhuihaira. Shaikakhui mangkakhuila mathālāk eina mangkhui zākhui serkahai kho Varivarā. Yang pangshap chikatlaga nawui vangna da aja hili kachāng avava chikatlaga sāmi kahai saikora chila Varivarā nana theikahaina. Nawui mik eina makatheiya sokhami china saikorali tāshungmilu. Varivarā thingrong khamathāna athei khamathā khamatheina. Chithākhameina aja athā yaosangkahai ithum Seed Sowing Festival hili yaosangkahai athā chi khi mameikhala kaji chi ithum katongkhana phap tākahaina. Kachichāwui ningchukli mathālāk eina machukkhui ngasaklaga Tangkhul khokkha yangkasā khavai Varivarāna somilākra kho. Ithumwui Tangkhulwui yurli Moses kathāda, Joshua kathāda Varivarā darkar sālāk kahaina. Kaphā kachungkha leisārapai kha Varivarā nali katheiya, Varivarāli theilāk kahaiya Moses kathāda, Joshua kathāda hi ithumwui atam hili darkar sānā kahaina Varivarā. Khipāna shokrakhala ithum matheimana. Kha kapangkhui kahai Varivarāna leilāk kho. Aja ishi Tangkhul khala longli leida khalei khararnao san, shokda khalei, kayākha thanmida khaleibingli nana somilaga, kapangkakhuiya mi akha zangngasaklaga, awui khamathā eina ithum katongkhana vision hi mangā vālāk eina zatshap khavai aja athā yaosang kahai hi aremma mangasāngasakmipailākmara kho Varivarā. Hall hi eina ithum ara kupda kānshok hao kajina. Kha chithālala kachichā shishim ungkahai hili Varivarā chi nitli hiyākha ringphāda mayonkhui kahai chi ringkaphā mang eina mavaingasakmilu. Kha mi saikora wuklungli phaningkakhui chi leingasaklaga, ning ngateikakhui chi leingasaklaga, Varivarā leikachangkhat yang kaji china phaningkhui ngasakra kho. Tangkhulna nawui mangāli khayon khamāng kayākha kayākha sāhailala, Varivarana pheomilu. Morei phunglāk kahaiya Tangkhulna, kha thālala Varivara, imaramliva nana kapangkhui kahai yurda ithum ning teokhavai maleimana. Varivarana zangakha sāshapsera kaji ithum saikorana shitsanga. Kha ithumwui shitkasang chi mavāshung khararwui vang eina, shitsangmei theishap khavai leida khalei Tangkhulnao matailāk eina long hili leida khalei Shillong avāva sāda khalei ithum saikorali nana somida, naongarābingli ithumwui pheichon shunkhuishap khavai leida khalei long saikorali Varivara nana somilu. Shim hanungngai sālala machuk kazakzaklaga, ina khi sāngayi khala da machuklaga, akha eina akha katomngaroklaga, encourage sāngaroklaga, ot hi mathāvāda sāvāshap khavai na somilākra kho. Yaosang kahai athei hi Varivarana kharshok ngasak phalungra. Plot wui vangla ithumna yaosang kahaina Varivara. Vision leilāk eina yaosang kahai sāhaokida, ungshung khangasaka vision ngasā ngasakmi phalung kho kaji hi, aja ishi longnao saikorana nali kuingashum zangda seihā kasāna. Ningshilala ningshi kachangkhat haira kho Varivara. Khokkha yangkasāda ithum ot sāngarum khavai, ithumwui khayon khamāng saikora pheomilu. Ithumwui makathuk kayākha leisālala Varivarana pheomilu. Nava pheomi katheiya Varivarana. Lumashan katheiya Varivarana. Nana malumashanmiakha ithumli khipāna lumashanmira khala? Tangkhul yurli nana mayangmiakha Varivara khipāna yangmira khala kajina. Khayon kayākha sālala nana leishihaokida, nawui leikashi china furormishapa. Aja eina haophoklaga ithum pheikār kārsang kaji hili, matailāk eina imaram hili Tangkhulnao leida khalei saikora hili, zingkum 2024 hiva ithumwui haiun khunga zingkum ngasā ngasakmiselu Proho. Khanangda leida khaleibingli ringphā ngasakmilu. Ringphālāk eina leida khaleibingli mataikhamei ringkaphā sokhami chi athumwui tungli tāshungrormida ajakum 2024 hiliva Tangkhulnao matailāk eina Shillongli leida khalei saikorawui vang ringphāmeikap kajiya sokhamiya zingkum avava ngasā ngasakmilu da, arui nali kuingashum zangda ningkashi eina seihā sāda lei kho. Program haokaphok eina katang eina tangda chingri vari eina Varivarawui sokhami eina haophoklaga kupsangmi kahai chiwui vang ningshilāk haira. Ara kachichā shishim hanunghaora. Varivara nawui sokhami china thanzatmida, shim ungshungranglāk eina nawui lukhamashan leikashi mi saikorawui tungli tāshungrormi, khararnao sānen haophoklaga naoshinao tāshungda nawui sokhami chi ngaraichāda tāshungmilu da saikora khani makakā Proho Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna, nawui ming china rimeikapranu. Amen. Ningshishihaira, Kuilungva Pamchui kapaina ithumli ungshung vāshungda mathālāk eina seihā sāmilāk haira. Yaruina mangathāmifulo, minute akha khaniwui vang mang, mangāli leida khalei hanting hanrā kala tekmateilāk kahai hanbing hi auction sākida leida lei. Kashikha pammifulo. Leishiya ishina, ithumwui visionary leaders bingna plot wui maramli share sālaga Silver Jubilee wui vangda ithumna mayākhami lungli, ithumwui khayāshi kapaiya convener na plot wui account hi shomihaira. Chieina chiwui pheikar khuikhare sāda mangāli leida khalei otyur phangā mang leida lei. Hi mi katongana khuingailapai kha auction sāmihaoga, otyur phangā mang sāhaokida. Nathumna plot fund wui vangda otnao hi khuingairarao kha khuimilu, kala mingairarao kha milu kaji hi yarui saikorali leishi eina khangahotna. Yarui minute khani mang lei. Plot fund wui pheikar khuikhare sāda otyurnao hi thāda auction sāngai. Nathumna khuingairarao kha khuimilu, mingairarao kha milu. Cho. Leishiya. shāphangā akha. Okay, Ojā Shong.